Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Görüşürüz. Okmanlı gününüzler mi? Bugün 2021 yıl hafta günü jekşembe. Biz Oşto'ga avtornotda turabız. Кезектеле сіздерге грузовой сапог, бортовой сапогтарды көрсөтөбүз. Жана пассажирларды. Каналдан алыстабай биздин каналга биринчи жолу көрүүчү болсоңуз, анда подписаться баскычы маскаларга толтурулат. Мынакей дагы бир көк түстөгү пассажирный сапог. Bağısında 280 bin son deyit. Жылы 95 559 87 82 02 telefondan başalısıdır. Daha bir sapok. Ya bu dedi lisansası varken. Bu kaçtan geldi sapok? Kadamcı'dan ha. Kadamcı'dan geldi. Bazı 420 bin son değil. Жылы 89, 3 abiyomdayken 800 dolara sot değil. 700 bin 18 08 80'e çalıştılar. Ya gigant. Oldu. Астын көңіздер, рамасы жақшы кен. Алып іштесеңіздер болады. Жылы 95, 29 привозной дейді, 500 дейді, 72 мен 23, 22, 82 жалғыстар. Есі hazırınca жоқ. Базарға сапаға шыққандықтан тартып қояр екен.